Phuloni hem Rongrang along APHLC chethan chimum amei kepadopon. Phuloni constituency keparlo Phuloni ahithi hem Rongrang along non MAC election nangtebokbom ajok party angbong kachingrumji mate kachepahaiponji aphan chethan chimum amei padopon. Pini Phre niphai 25 arni porphai 11 apor malom pen Phuloni constituency keparlo Phuloni ahithi adunghet kedo hem Rongrang along APHLC Phuloni aro keja atum an chingrumsi chethan chimum amei padopon. Bangso amei along Phuloni APHLC meiphu Dhoniram Timung lapen kongchunbang Borsing Timung atum mei jaiponsi pangchengpon. Bangso amei along kachethanpon lake non kevangji MAC election ahut kaprek aparty atum un-an le Phuloni constituency angkang lapen kaprek kaprek along ta APHLC aparty aphansi pahaivek nangpo. Jongsi pahaiponpedet pulotangte mo Karbi akhei mate Inglong aso akhei kesung thepikji. Non MAC kilik ahut BJP jongsi kihaidetlo pulotangte song throk atum kachetok alamdon inghoi kep kona aso atum ta election thurdun longpo pu alamdon abang chunpondetpo lasi. Laso kekhangdunji pute BJP aphan paremsi APHLC asong aphan pahai nangpo puta chethan chimumpon. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Hem Rongrang along, nelitum la APHLC Joint Extended lo, labangso amei along nelitum lasonsi chepapass ponlo, je la non kevangji a-election aputhak. Lasi non la kevangji la 2022 kone mate 21 kone seta laso angbong pen laso election jitu la abang kilik. Labangso kechepahai ponji aphansi nelitum chesiklo. Lapente ta jitu la non itum ladak Karbi Anglong do-an arat atum ke chinilo, je la non la peace accord aputhak ta labangso ko-ansi sungji ma, ko-ansi joiji ma, lake rat atum kadokave sangthur ta chinilo. Athema alanglitum aphan nelitum ko-an aningkan me arne sitame alangtum aphan angphun raipiklo. Sitame alanglitum habit kedo ahut seta alangtum aphan raidunpiklo. Seta non apor ahut an abangke Karbi solangdo arat aphansi kesung ronglo. Athe amethang ahem, amethang arit, longle phelang su su kai angbong aphan sitame alangtum chejordet asonsi planglo. Lasi labangso alam aputhak alanglitum chini peme si alangtum klem nangji apotlo sitame alangtum kopi apot tong lason akam klem ronglo ma lake rat atum aning oi dolo. Lapen la non kevangji jitu election labangso ahut ke alangtum ta rong nanglutji, labangso rong kelut ahut sitame nelitum la APHLC atum ke alangtum aphan rong palutji aphan ta nelitum asarvai pipe pusi nelitum sodak alangtum aphan pinremlo. Lapente ako dolang, la non jitu kevangthuji labangso election aputhak an alam sitame nelitum non la rat aphan kepathan damji, la kadokave sitame nelitum arong arong nelitum non tour program damji, lapen apar tame non kevangji tarik 6 arni abangke center methengtom ta, methengtom program ta nelitum en, halabangso arni sitame nelitum ongdung arat pen nelitum damji, lapen aphi thu non kevangji ako tarik 9, niphai 9 arni sitame nelitum ladak Tarabasa sitame nelitum ako puthot lason athak a-program nelitum dengthusi nelitum thengtom a-program nelitum enji. Lasi la kadokave sitame nelitum rat kaitong-ui aphan sitame nelitum ahin pen, APHLC ahin pen, lake ongdung arat kaitongji aphan, Karbi solangdo arat atum aphan, ba dak Phuloni constituency area akorte ingjir atum aphan sitame nelitum kachiningri ke lalo, lapen sodak pensi nelitum labangso program pen ajok alangtum aphan chiningrilo. Labangso program kaitong thekji aphan.